Alu golo lampu nakum yane eke tua kunam ede achi ale go Jisu gelo tedu be atoko. Pharisees ede la pebe tamcharne ede minchi mimpit rapto. So nyi si tua kunam ede narik sidu, oke bunua leko beka debam tedu. Eke lega be Jisu bunua so minchi sinam so mintam toko. Eke ain be nunu ge loke akone seler nge lenggo dore, oke bunu ge loke akonyi nyemure. Ni ugurire ku, ni cham kya gola kya nga nemenglo kayu pila oke nyene akena kapama dedelo makereku. Edilo ni mapare kudi ni achele be mengpulaku hum nyenyige gorbenglo epe toku. Oke hum namlo bakorlek toku, eberi kuname ni nyenyige ajen edia oke namrek edia gokom tokula bunua mintoku, ngo achele be mengpu doku, ngo ngoge seler nyene anga pakuname kelai ngunu naep lakuju. O apia be ngo nunua mindune, nyido moku tolo hum kaya be mengpure, remone nyi go mengden kobolo, cham kya gola kya ye mengdin kosego, kaku mane mamsenga. Emalo nyeme nego, ain lokteng charenggo done chargonyi nyemu toku, ni ogu repeku, ni modoropoma banu teku, nyenyige nama pekak toku, oke kapama dede be hum ale yong be kaker toku. Edilo ni um kapa toku di, ni nyenyige ajen edia oke namrek ajen edia gokdom sitoku oke bunua mintoku. Ngo achele be mengpu dokune, ngo ngoge nyemun konom lokdenga papeku. Kelai ngunu naep lakuju. Ngo nuna mindu, o apia be remorne nyi gune mengdin kobolo ekege aulo pekne yanege gendung pingko edie achele be mengpu yadune. Jisu mimbeng la minto. Ho oka nyi akone nyi kunyelo anyigo doto. Buruya ange nyinya minto, Abu, ejak yekung yera ngo genga ngam jilabe. Eke lagabe abue yekung yera edia kunyelo anyige pingkolo orpin sitoku. Lonyi lom kochenglo buruya ange nyinyige yekung yera edia pyoktoku oke morkonga geto kula nama engyutoku. Ni adukoko mokulo engtoku oka ni rikuname nyinyige morkonga menem mesube meatoku. Ni edigo geku bedi hum menenga meatoku. Hebe rikuname dema yarenggo ho moku hoka engtoku oke ni hoka oguka kaku mabe ramkertoku. Eke lagabe ni ho moku ge ni gonege lagabe kudungkua riji dokube engtoku, e nyinya nyinyige rongo adukolo irik karya modube englin motoku. Ni nyinyige desea irik ke denem deku loke desu tenepe mengto. Ebe ritola yeka nyinya denem jine kamatoku. Anyung anyanga nyinyige hapuklo mengchin raptoku oke mintoku, ngo abuge ni riria modube goknam meneng heka bunu denema dele komabe demin doku, oke ngo soka kano gebe sakap teya dokune. Ngo godong reku oke abu gelo engreku, oke minreku, Abu, ngo pekne yane nyela oke nam la rinying la rimur tokube. Ngo noge kunyelo nge ela mindube riria kuma, no nga noge riria nebe goknum nyi akobe mengla kobeka. Eke lagabe ni godong toku oke nyinyige abu gelo ela engkur raptoku. Ni ejak gobe nam engchi senge lam tenge adu deto, hoka ninyige abu e nenya kaapa toku. Ne apuke au toku, oka nyi jokto ku, oke nyinyige la ke nyinyige kunyelo nga jarbang toku, oke nyinya mopup datak toku. Kunyelo nge minto ku, Abu, ngo pekne yarne nyela nam la renying la remor toku be. Ngo noge kunyelo nge ela mindu be ria kuma. Eber etola abu e nyinyige pakbu edia gokto ku, Bapu be, ni minto, jete laklak ale yachok ne nga banglak to, oke nenya pelek to. Nyinyige lakcheng lo lakchep go pelek to, oke nyinyige lepa lo lesep goka. Eberi kuname engnyi ka oke sebe babok ne akonyi pala hum meki teka, oke kelei ngunu naep la depem go pamla kuju. Ngoge kunyelo ange si siro kone nge, eber etola ejak ne torpe ku. Ne ngoro kone nge, eber etola ejak nenya pape kune. Oke, eke lagabe depema pamrup toku. Eberere hoka kunyelo achi yange agam rongo lo rito, ninyige lamte engkur riku lo, hedilo nam achi dele be riri hoka ni gyomin oke somin namge sedua tepa toku. Eke lagabe ni pakbu ako goklek la oke ninya teka to. Ogugo redung dune la. Noge burue nam akur peku pakbue mirek to. Oke noge abu sebe babok yachok nego ni paki pekune. Ogu laga ebolo ne ninya ayak ale dekube pakunam lagabe. Achi ange achele be kechak beriak laila ni nam arang lo amato. Eke lagabe ninyige abu agam lo linto oke ninya arang ato ke ela kodek kerek la minto. Eber etola ni ninyige abu nyi mirek seto, kato ka anyeng manang lo ngo nyera jebe noge lagabe kudung ka nga rijito. Oke, ngo noge minema edilo ka tema be rinem kama. No nga ogugo jipe. Ngoge ajen edia ka leko be depem dege lake ela yabin ako ka jinem kama. Eber etola noge kunyelo ange si noge yekong yera menenga randi edilo mea nemin kunenge. Oke, edilo ni nam akor kuneme no nyinyige lagabe sebe babok nego nyi paki jemin la. Abue mirek to, ngoge kunyelo nga, no ngam alu lokia lekobe dobeng kunenge. Oke, ngo ogugo dope kudi menenge noke ku. Eber etola ngunue naep segorung oke mengpu segorung. Ogu laga ebolo noge burue siro kunenge eber etola ejak ne torpe ku. Ne ngerok toku eber etola ejak nenya pape ku.